Lle gall credadu gwan, gael wrthi fyw. Brihas dy orsedd di, rif yn dychanu cri, o edrych arno ni, a'n wedi clyw. Ddifannu eglwys Dduw, ti ysbryd glân, sy'n llanw'r gorlan ryw, a mawl a chan. O di sydd yma nawr, yn erth a sydd fawr, o'r nefoedd tir i lawr, mewn dwy fodran. Iachawdwr mawr y byd, yw had y waith, a galw'r saint yn hyd, drwy'r ddaear faith. Mae'n calon yn llysgau, o tyredu bywhau, un harwain a'n cryfhau, a'r hyn yn gaeth. A iawn. Diolch yn fawr iawn. Alun, dwi'n trio dy spotlightio di fyma. A mae'r... A ni? Dwi am ddarllen rhan o Salm 102. A'r pennawd ar gyfer y Salm ydy gweddi'r gostyngedig aniw'n wan ac yn bwrw ei gwyn o flaen yr arglwydd. Dyma'r 19 adnod cyntaf. Arglwydd clyw fy ngweddi a doed fy nghri atat. Paid a chuddio dy wyneb o ddiwrthyf bydd fy nghyfyngder. Tro dy glust ataf, brysia i'm hateb yn y dydd y galwaf. Oherwydd mae fy nyddiau'n darfod fel mwg, am hesgyrn yn llosgi fel ffwrn. Yr wyf wedi fy nharo ac yn gwywo fel glawed. Yr wyf yn darfod o beidio a bwyta. Oherwydd sŵn foch neidio y mae fe esgyrn yn glynu wrth fy nghawd. Yr wyf fel pelican mewn anialwch ac fel tylluan mewn adfeilion. Yr wyf yn methu cysgu ac fel aderyn unig ar do. Y mae fy ngelynion yn fy ngwawdio drwy'r amser, am gwatwarwyr yn defnyddio fy enw fel melltith. Yr wyf yn bwyta lludw fel bara ac yn cymysgu fy niod a dagrau. O achos dy lyd a ddigofaint, oherwydd cydiais dynod am bwrw o'r neilltu. Y mae fy mywyd fel cysgod hwyrdydd, yr wyf yn gwywo fel glas welltyn. Ond yr wyt ti, arglwydd, wedi dorseddu am byth, a pheri dy enw dros y cenedlaethau. Byddi'n codi ac y trugarhau wrth Seion. Y mae'n adeg i dosturio wrthi, oherwydd fe ddaeth yr amser. Y mae dyweision yn hoffi ei meini ac yn tosturio wrth ei llwch. Bydd y cenhedloedd yn ofni enw'r arglwydd a holl brenhinoedd y ddeiar dy ogoniant. Oherwydd bydd yr arglwydd yn adeiladu Seion, bydd yn ymddangos yn ei ogoniant, bydd yn gwrando ar weddi'r gorthrymedig ac ni fydd yn diastyru ei herfyniad. Bydded hyn yn ysgrifenedig i'r genhedlaeth i ddod, fel bod pobl sydd eto heb ei geni yn moli'r arglwydd. Diolch yn fawr. David, dwi ti'n dadfiwtio manne? Rwan. Da chi'n glywed i rwan?
Wel, dwi yn mynd i sôn am y Salm 102, a mae gen i ddwy adnod yn destun i'r beth sgynna fi ddeud. Yr adnod 13 ac 14 yn Salm 102. Dwi'n darllen yr adnod yn cyfieithiad William Morgan i ddechrau. Ti a gyfodi ac a trugarhau wrth Seion. Canys yr amser i trugarhau wrthi, ie, yr amser nodedig a ddaeth. O blegid y mae dyweision yn hoffi ei meini ac yn tosturio wrth ei llwch hi. Fel mae un o'r Pwritaniaid yn dweud, mae'r salm yma yn Salm 102, ei ran yn ymbilgar, felly, ynde? Y salmydd yn deud i gwyn, a'i ran yn broffwydol. Mae dioddefaint y salmydd yn eglur yn dydy, posib bod o'n unig, mae o'n cyfleu i unigrwydd yn dydy, dwi fel pelican yr anialwch. Da chi'n glywed i rwan? Fel pelican yr anialwch neu dylluan mewn adfeilion oedd o'n de. Da chi ddarlun o aderyn unig felly a ben ei hun. Dwi'n methu cysgu. Dwi'n anghofio bwyta fy mara, meddwl fo, ynde? Mae fy nyddiau yn darfod fel mwg, meddwl fo. A dyna ydy'r teimlad, posib bod o yn sâl o bosib, neu yn amlwg, a chyflwr Seion yn pwyso arno fo, cyflwr yr eglwys, cyflwr Jerusalem. Ac mae'n ei gyferbyniad yn does yn y salm rhwng tragwyddoldeb a gogoniant Dduw a'i waith a byrdra oes y salmydd felly. A mae'r ddau beth yma yn dod ynghyd yn cyfarfod yn adnodau'r testun, ti a gyfodi ac a trugarhau wrth Seion. A dyna da ni'n mynd i sôn chydig y bore yma am Seion. I ddechrau mae Dduw yn gofalu am Seion. Seion yn wir yw symbol a sylwedd iachawdwriaeth Dduw yn dydy. Seion yn Jerusalem, wrth gwrs. 2 fynydd neu godiad tir yn Jerusalem. Seion oedd un, lle oedd dinas Dafydd, a Morea oedd y llall, lle y codwyd y deml. Ac yn ddian iawn mae Seion yn mynd i gynrychioli mwy na'r darn o Jerusalem, ond Jerusalem i gyd a phobl Jerusalem, merch Seion yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio pobl Dduw felly. Y peth pwysig i nodi am Seion ydy, mae'n ei ddiw ddatblygiad fatha dim ond y digwydd yn ddamweiniol yn hanesyddol oedd o sefydlu Seion mae Salm 78 yn sôn fel y bu symud y cysegr o Seilo i Jerusalem. Ac mae'r salmydd yn dweud, dwi darllen yn Bible.net, dewisodd lwyth Juda, dewis Dduw, a mynydd Seion, mae mor hoff ohono. Cododd ei deml yn uchel fel y nefoedd ac yn ddiogel fel y ddeiar sydd wedi ei sefydlu am byth. Dewisodd Dafydd ei was a'i gymryd oddi wrth y corlannau. Ymhwrpas Dduw, mae Dduw yn dewis Seion. Mae Dduw yn dewis llwyth Juda. Mae'n dewis teulu Dafydd. Wrth gwrs, i fod yn llinach yn olyniaeth y Meseia, felly oedd y Meseia i ddod yn doedd. Mae ymhwrpas Dduw, Seion. Wedyn mae Seion mewn proffwydoliaeth, yn tydi? Mae trwy'r Beibl gogoneddus pethau a ddywedir amdana ti am Seion.
tegwch bro a llawenydd yr holl ddaear ydi Seion. Ynde? Yma proffwydoliaeth yn Eseia yn does, yn sôn am mae yn Meica hefyd. Yn y dyfodol, bydd mynydd teml yr arglwydd wedi ei osod yn ben ar y mynyddoedd eraill, a'i godi'n uwch na'r bryniau. Bydd y gwledydd i gyd yn llifo yno, a llawer o bobl yn mynd yno a dweud, dewch, gadewch i ni ddringo mynydd o'r arglwydd, a mynd i demel Dduw Jacob, iddo ddysgu ein ffyrdd i ni, ac i ninnau fyw fel y mae am i ni fyw. Achos o Seion y bydd yr arweiniad yn dod y cyfraith perffaith rhyddid, a neges yr arglwydd o Jerusalem. Dyna chi ddarlun o ddydd yr efengil yn tydi. Da chi'n gweld pobl yn dod at Dduw, pobl yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, a'r darlun o'r cenhedloedd yn llifo i Seion, ynde? Yn wir, y darlun yma yn parhau yn y Testament Newydd yn tydi, y drych feddwl yma felly. A mae'r epistol, yr awdur at yr Hebreaid yn sgwennu at y Cristnogion Hebreig, mae o'n dweud, da chi ddim wedi dod at fynydd Seina, gyfarfod â Dduw ar sail y gyfraith sydd yn condemnio, sydd yn gosod safon. Da ni'n fyr o'i gyrraedd, sydd yn dychryn ni. Ond na, meddwl fo, at fynydd Seion da chi wedi dod, sef at ddinas y Dduw byw. Dyma'r Jerusalem nefol. Yma mae miloedd ar filoedd o angylion wedi dod at ei gilydd i addoli a dathlu. Yma mae'r bobl hynny sydd â'i henwau wedi cofrestru yn y nefoedd, sef y rhai sydd i dderbyn y bendithion, fel y mab hynaf, pob Cristion, holl bobl Dduw o ddechrau y greadigaeth hyd y diwedd. Yma hefyd mae Dduw barnwr pawb. Yma mae bobl gyfiawn hynny, fu o farw, a sydd bellach wedi ei perffeithio, bobl sydd wedi mynd i'r nefoedd o'n blaenau ni. Yma hefyd mae Iesu, y canolwr wnaeth selio'r ymrwymiad newydd, cyfryngwr y Testament Newydd. Yma gwaed y teunelliad sydd yn dweud pethau gwell na gwaed Abel oedd yn gofyn am ddial. Mae gwaed Iesu Grist yn dydi yn prynu maddeuant ac yn gwneithu'r heddwch. I fod yn llawen ym mhresenoldeb Dduw, wedi'n cyfiawnhau, wedi'n derbyn yn llawn am bod ni'n perthyn i'r Meseia. Dyma Seion, Seion, chwiaddeithwch at fynydd Seion. Seion sydd yn bwysig gan Dduw. Trwy Seion mae'r byd i gael ei, yn aml iawn, da ni yn gweddio am fyd gwell, ydydi. Rhyfedd iawn, doedd yr arglwydd Iesu ddim yn gweddio am byd gwell, nag oedd. Os newch chi sylwi ar ei weddi yn Ioan 17. Dyma ran o be mae o'n dweud. Mae'n gweddio dros ei ddisgyblion. Mae o'n gweddio dros y rhai sy'n mynd i gredu ynddo, trwy tystiolaeth nhw. Mae'r arglwydd yn y weddi yna wedi gweddio dros ti a dros finnau. Mae o'n dweud, dwi'n gweddio dros nhw. Dwi ddim yn gweddio dros y byd, ond dros y rhai rwyt wedi ei rhoi i berthyn i mi. Dwi'n gweddio dros nhw, a mae dy bobl di ydyn nhw. Dy bobl di ydy pawb sydd gen i, a pobl i ydy dy bobl di. A dwi'n cael fy anrhydeddu drwyddyn nhw. Yma Dduw yn bendithio'r byd trwy Seion, trwy'r efengil.
Bod yr eglwys yn gwneud llawer o bethau da iawn yn elusennol ac yn y blaen, a mae hynny'n bwysig yn tydi. Ond mae I fod I ofalu am ei neidiau pobl hefyd yn tydi. Mae'r dod I meddwl I, da chi eisiau I bobl ddod at yr arglwydd Iesu Grist, rhaid I bobl ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Mae gen I mi fel am byddwn i'n ifanc, dwi'n cofio ges I magu ar ffarm a wedi cael yn gwadd gyda'r nos I fynd allan I swper efo dwi'n meddwl fy modryb, dwi'n meddwl. Ac wrth gwrs o'n nhad wedi godro a finna'n cael y gwaith o gau y cwt ieir, ynde. A dwi'n gwybod ydych chi wedi gwneud rhywbeth efo ieir erioed, ond fedrwch chi ddim I gyrru nhw. Wedyn, oedd hi'n nosi, oedd bobl yn dechrau mynd yn ddiamynedd, o dwyned air o'r ieir yma yn sefyll wrth yr twll, yr agoriad bychan. A dwi braidd yn meddwl mod I a'r caead, y drws bach, so oedd yn llithro I lawr mewn dwy rigol, felly, yn barod I gau y cwt ieir a'r iar ma'n sbio arna fi reit gwirion, lle. Ac a bob tro o'n i'n nesu gyrru I mewn, oedd hi'n mynd y cyfeiriad arall, ynde, ac oedd hi'n gorfod cilio a disgwyl eto. Gen I mi fel am agwedd bobl at Iesu Grist, a chi'n sôn am yr arglwydd wrthyn nhw, a ma'n dweud, dwi eisiau gwneud hyn, dwi eisiau credu yn yr arglwydd, dwi eisiau ildio mywyd iddo fo. Na, dwi'n meddwl mod I. Ynde, dwi'n credu hyn. Be mae'r dyn yma yn dweud wrtho fi, felly. A'r nos yn agosau, a'r hen iar yn mynd o'r allan, wedi cau, allan a'r llwynog yn crwydro. Ynde, cael bobl I mewn at yr arglwydd Iesu Grist, y cenhedloedd yn llifo, medda'r broffwydoliaeth, at I Seion, ynde, I addoli Dduw yno. Seion yn bwysig, Seion Dduw yn gofalu, mae Seion ar ganol pwrpas Dduw ar gyfer y byd. Yn ail, mae Dduw yn bywhau Seion, ydy, tuag y fodi. Mae rhyfedd iawn yn y Salm sydd yn dilyn, Salm 78, lle mae Dduw yn dweud bod wedi dewis Seion. Da chi yn y Salm nesaf, da chi yn clywed y cwyno fel hyn. O Dduw, medda'r salmydd, mae'r gwledydd paganaidd wedi cymryd y dir di. Maen nhw wedi halogi dy deml sanctaidd a throi Jerusalem yn bentwr o gerrig. Ynde? Dyna sôn mae'n siŵr am Jerusalem ar ôl gwaith Nebuchadnezzar yn dinistrio y ddinas a'r deml, ac wedi ceithgludo llawer o bobl I Babylon bell. Ac yma'r salmydd yn sbio ar y difrod, felly. Mae Seion yn aml iawn yn dydi mewn cyflwr isel. Mae'n resymau am hynny wrth gwrs. Erledigaeth I ddechrau, dyna cefndir llawer iawn o'r Testament Newydd yn dydi, yr epistolau, llythyrau I godi calonnau pobl, cyfrifwch yn bob llawenydd pan syrthioch mewn amryw brefedigaethau meddiagol. Bobl yn dioddef y profiad tanllyd sydd yno chi. Medd Pedr oedd bywyd yn hyd yn oed yn nechrau methodistiaeth yn doedd, oedd bobl ddim yn cael un a hawdd. Darllen am hanes Thomas Jones Dimbych wedi cael ei fagu yn Ceirwys, mor ddirmygedig oedd y criw bach oedd yn cyfarfod yno, yn cael ei galw y methodistiaid pen chwiban, a'r Thomas Jones yn fab ffarmwr cefnog, I dad o'n I erbyn o, ac yn rhwystro fo, oedd yn gorfod dioddau ar ei aelwyd ei hun oherwydd ei ymlyniad wrth Iesu Grist. Ond mae Seion hefyd yn isel oherwydd
stad syrthiedig. Da chi'n gweld hynny yn y Testament Newydd, ydy. Erbyn da chi'n cyrraedd llyfr y datguddiad, mae eglwys yr Effesiaid wedi colli chariad cyntaf a Dduw yn dweud wrthi am edi barhau. Mae wedi colli cariad at yr arglwydd. Dyna chi'r Laodicea. Mae'r eglwys honno di ddim yn oer nac yn frwd. Mae'n gleiar. A mae Dduw yn dweud, dwi'n mynd i dychwydu fi allan, meddwl o, ynde. Os na wedi yn sylweddoli mor dlawd wyt ti ac mor driennus. Ddaru'r arglwydd yn roddi cyfarwyddiadau sydd ti godi temel Jerusalem. Ac oherwydd anifioldeb y bobl yno, ddaru o ddinistrio ei waith ei hun yn dod trwy law yr Nebuchadnezzar. Ond mae Dduw, ond mae'r salmydd yn dydi, yn dweud ti a gyfodi ac a trugarhau wrth Seion. Di o ddim yn gadael ei waith yn y byd. Mae'n defnyddio pob peth, mae'n troi pob amgylchiad i'w felin ei hun, yn dydi, y Dduw mawr. A mae o, wrth gwrs, yn cyfodi, dyna chi ddarlun. Da ni angen darluniau yn dydan, fedrwn ni ddim deall pethau ysbrydol. Mae'n ei ddarlun o rhywun yn eistedd ar ei orsedd ac yn codi i weithredu. A dyna'r darlun hyfryd sydd yma. A mae'n gwneud hynny mewn amryw ffyrdd, yn dydi. Mae wedi codi cyrrys yn brenin y Persiaid, yn dydi, ac wedi rhoi y byd agos i gyd dan ei lywodraeth o. A hwnnw yn noddwr, yn dydi, i'r Iddewon, i ddychwelyd i Jerusalem, i ail adeiladu y deml, ynde. Yr dyfodiad Crist i'r byd, ti a gyfodi ac y trugarhau wrth Seion ei groeswyliad, ei atgyfodiad, dyfodiad y Pentecost a'r Ysbryd Glân, ti a gyfodi ac a trugarhau wrth Seion, ynde. Y diwygiadau sydd wedi digwydd ar hyd y blynyddoedd a'r canrifoedd oddi ar hynny, ynde. Un beth sydd yn dod i meddwl i ydy, pan ddoes i'r ardal yma gyntaf, dwi'n cofio o'n i'n siarad efo hen ddyn, oedd yn dduw adeg y diwygiad yn Rhos. Ac wrth gwrs mae diwygiad gwaith Dduw wedi diwygiad, ac nid gwaith dyn. Ac oedd y diwygiad wedi cychwyn, dweud y gwir, oedd y fendith wedi cychwyn yn y ponciau yma. Trwy 4 mis cyn i'r diwygiad dod i'r Rhos. Ond ei gyfarfodydd gweithog iawn yn capel Seion, sydd yn fflatiau erbyn hyn. Ond yn eglwys fyw iawn ar un adeg. Ac yn mis Mehefin 1914, cyfres y gyfarfodydd pregethu, ynde, a bendith yr arglwydd yn amlwg arnyn nhw. A'r pen llanw y cyfarfod rhyfeddau oedd cyfarfod bedydd ar noson waith, y capel yn llawn. A 2 o hen Gristion yn roddi tystiolaeth. A hynny yn cael effaith fawr ar y gynulleidfa. A rhyw fachgen ifanc ar gweinidog yn bedyddio 2 yn ôl y trefn y bedyddwyr felly. Ac yn gofyn oedd rhywun arall eisiau ei bedyddio, rhyw fachgen yn codi ar ei draed. Rhywun oedd mor swil o eriod wedi deud dim byd yn yr ysgol Sul. A dyma fo yn dweud awnewch i fy medyddio i Mr Mitchell, y gweinidog, mewn ffydd ac heb amau ddyn. A mae'n codi o'i set a mynd ymlaen. A rhywun o'r galeri yn gweiddi, wel done y machgen i. A'i fam mewn dagrau wedi bod yn gweddio drosto fo, cyhyd, wedi gweddi. A'r dyn ifanc yma'n sefyll cyn i bedyddio a dweud wrth y gweinidog, diolch am nerth i dorri trwodd cyn i Pentecost y ponciau fynd heibio, meddwl o.
a mae o'n cymeryd I fedyddio, a mae o'n cyffesu'r arglwydd Iesu Grist yn gyhoeddus, tuag y fodi ac adrigarhau wrth Seion. Mae'r Salm yn dydi yn disgrifio rhai o fendithion hynny. mewn ffordd hyfryd iawn yn dydi. Bydd brenhinoedd y byd I gyd yn ofni esblander. Wedyn fydd y cenhedloedd yn parchu enw'r arglwydd. Bydd yr arglwydd yn adeiladu Seion. Bydd yn cael ei weld yn ei holl ysblander. Achos mae e'n gwrando ar weddi y rhai sydd mewn angen, a dydy o ddim yn diystyrru ei cri hwnnw. Dylai hyn gael ei ysgrifennu I lawr ar gyfer y dyfodol mwyn I bobl sydd heb gael ei geni eto foli yr arglwydd, tuag y fodi ac adrigarhau wrth Seion. Ac yn olaf gyfeillion, ddim eisiau cadw chi rhy hir. Mae Dduw a'i amserlen ei hun yn tydi ynglyn â hynny. Dduw a'i amserlen ei hun. Yn niwedd adnod 13, adnod y testun. A mae o'n deud, tua gyfodi ac adrigarhau wrth Seion canys yr amser I drigarhau wrthi. Ie, yr amser nodedig a ddaeth. Yr amser penodedig a wnaeth. Mae hynny yn y gwreiddiol, dwi'n deall, yn yr Hebraeg. Pwysleisio hynny. Mae'r amser wedi dŵed. Bosib bod y salmydd ym Mabilon wrach a gweld yr amser yma y 70 mlynedd o Dduw wedi deud bod rhaid iddyn nhw aros yno yn dechrau tynnu at I derfyn. Yn sicr, da chi'n gweld hynny yn Daniel pennod 9 yn dydach. Os fedra I ddod o hyd wedi sgwennu o am arole. Daeth Darius, fab Ahasferus, o linach y Mediaid, yn frenin ar deyrnas y Caldeaid. Ym mlwyddyn gyntaf ei deyrnasiad, roeddwn I, Daniel, yn chwilio'r llyfrau ynglyn â'r hyn a ddywedodd yr arglwydd wrth Jeremaia'r proffwyd. Am nifer y blynyddoedd, hyd derfyn dir-eistr Jerusalem, sef 10 mlynedd a 30. Yna troes at yr arglwydd Dduw mewn gweddi dair ac ymbil, gydag ympryd a sachlian a lludw. Ynde? Gweddio, yr amser I weddio wedi dŵad, amser Dduw wedi dŵad. Yma yr awydd am hynny yn dydi yn arwydd da. Mae'r salmydd yn dweud tua gyfodi ac adrigarhau wrth Seion, cans yr amser I drigarhau wrthi i'r amser nodedig a ddaeth. O blegyd, mae daweision yn hoffi ei meini ac yn tosturio wrth ei llwch. Bobl yn dechrau upsetio ynde ac yn hiraethu am i'r arglwydd ddiwhau ei waith ynde. Dyna sydd yma. Mae hynny mewn cyferbyniad ar rhai mae Amos yn disgrifio yn dydi, gwae rai esmwydd arnynt meddwl yn Seion ac sydd yn ymddiried ym mynydd Samaria. Yr rhai afant win mewn ffiolau meddwl fo ac amurant ar enaint pennaf. Ond nid ymofydiant am ddryllio Jacob. Neu Joseph ydy meddwl, ynde. Maen nhw'n digon hapus, maen nhw'n dda I byd, maen nhw'n gyfforddus, ond dyn nhw ddim yn hidio bod achos yr arglwydd yn isel yn y wlad. Ynde, dyn nhw ddim wedi cymryd y peth at eu colonnau, dyn nhw ddim yn gweld eu colled, eu perygl, a perygl yr rhai sydd o'i cwmpas. Ond mae Dduw a'i bwrpas yn tydi. Mae Dduw a'i amser. Iesu Grist ydy'r alpha a'r omega. Ynde? Mae'n rhyfedd iawn, mae diwedd y salm yma, ar y geiriau ddim cael ei darllen, yn cael ei dyfynnu yn y bennod gyntaf at yr Hebreaid. I ddisgrifio Iesu Grist
Yn y dechreuad y seiliais dy ddeiar a'r nefoedd y dynt waith dy ddwylo di. Mae Ioan yn dydy yn yr Efengil yn dweud bod pob peth a greuwyd wedi greu trwy Iesu Grist ac mwyn Iesu Grist. Oedd yn y creu hwy a ddarfyddant yn y greadigaeth a ddiab ar hei. Ie, hwy oll a heneiddiant fel dilledyn yn der. Y greadigaeth yn heneiddio, mae'r byd yn heneiddio. Mae'n dangos hynny. Fel gwisg a newidi hwynt, a hwy a newidir, yn de. Yr arglwydd Iesu Grist, Dduw a'i amser yn dydy, Dduw Iesu Grist yn mynd i ail ei ddychwelyd, bydd nefoedd newydd, meddwl o, a deiar newydd. Yr Testament newydd dweud llawer mwy am hynny. Dduw a'i amserlen. Wel, gyfeillion, sut mae hynny'n effeithio chi a finna, jyst yn fyr. Ynde, Iesu Grist yn dweud, diolch bwys be mae am amserlen Dduw, ynde, pryd mae Dduw yn mynd i wneud hyn, a pryd mae'n mynd i wneud y llall, a be mae'n mynd i wneud. Diolch yn gadael i ni'n wybod nac di, mae hynny yn ei gadael fo'n ei gyngor ei hun. Mae'r brodyr Iesu Grist yn dydy yn yr 7th bennod i Ioan yn dweud, hei, ddylech chi fod yn mynd i Jerusalem. Rhywun eisiau gael sylw, meddwl nhw'n dweud. Oes o'n aros yma yn Nazareth, neu chi fod, ewch i Jerusalem. Ni ddaeth amser i eto me Iesu Grist. Ond mae'ch amser chi yn wastad yn barod. Ydw i'n un o ddinasyddion, Seion, dyna peth cyntaf. Dwi'n caru'r arglwydd Iesu Grist, caru ei achos o. Sut dwi'n teimlo ar adeg fel hyn. Dwi'n gweddio am lwyddiant ei achos o. Dwi'n gweddio dros bobl penodol i'r arglwydd gyffwrdd i bywydau nhw. Ynde? Hyd yn oed ar amser pan mae yn anodd. Am bod ni'n gweld yn hunain a cynllun mawr Dduw yn gefndir i bob peth, a'r gobaith yna gyda ni. Fel mae'r Apostol Paul yn y 15fed o'r cyntaf Corinthiaid yn dweud, byddwch helaethion, meddwl, yng ngwaith yr arglwydd, ynde? Byddwch helaethion, gwnaed y ran, bydd yn ddewr i gyffesu'r arglwydd, i weithio drosto fo, i beidio cael cysylltyd y enw fo a'i enw fyntau, ynde? Achos mae achos o yn mynd i fydd yn llwyddo yn y diwedd. Mae'r Salm hyfryd yn dydy, Dduw sydd noddfa yn erth i ni. Yn y Salm yna mae o'n dweud, y mae afon a'i ffrydiau a lawen y hant, dinas Dduw. Cyseg yr preswylfeydd, y goruchaf, yr ysbryd glân. Diolch amdano. Dduw sydd yn ei chanol, ni dysgog hi. Dduw a'i cynorthwya yn fore iawn, tuag y fodi ac a trugarhau wrth Seion. Diolch iddo. Amen. Gawn ni air o weddi. Nefol da, diolch i ti am dy drugarau tuag atom ni. Diolch i ti am dy waith arglwydd, dy ffyddlondeb. Dynion yn newid, yn bethau gwamal arglwydd, yn rhedeg ar ôl y ffasiwn yma a'r ffasiwn arall. Wyt ti, nefol dad, yr un fath o genhedlaeth i genhedlaeth. Diolch i ti arglwydd fel y ti yn diwahau dy eglwys. Diolch i ti am be wyt ti wedi ddatguddio i ni. Yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'w arw drosom. Wedi tywallt ei waed i'n golchi ni o ddiwrth ein pechodau, ac i roddi ni obaith gwell. I ni fod arglwydd trwy ffydd, yn ddoef, yn gyfiawn ger dy fron di, yn gwisgo i gyfiawnder megis. A gwaith sancteiddiol yr ysbryd glân yn parhau yn ein colonna ni. Arglwydd, dy roi ni sefyll allan fel dy bobl di, yn y dyddiau hyn.
a llwyddad achos arglwydd. Gwna ni'n eglwys, y fydd posib I ti arglwydd ychwanegu ati, am bod yma gariad atat, am bod yma obeithio ynot a chredu ynot arglwydd. A gogonedder dy enw trwy'r cwbl, am bod ni'n gofyn yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch David am yn harwain ni ac I ni gael cofio fel mae'r arglwydd eisiau ni gofyn i'r arglwydd godi a trugarhau eto wrth Seion yn waith arbennig I ni felly. Mae gennym ni enyn I gloi a dwi'n tybio mai Meg a Cadi Gwyn a Cynan sydd yn canu yn Salem Caernarfon. Just yn emyn sydd yn sôn am drigaredd yr arglwydd yn para am byth tuag ato ni. Wedyn gawn ni rannu'r bendith I gloi. Wrwydd ti'n dda, mae drigaredd yn para bydd wrthoedd. Wrwydd ti'n dda, mae drigaredd yn para bydd wrthoedd. O oes I oes, fe ganw ni, pob gwlad, pob iaith, pob farw di. A golwr di. Hallelujah, hallelujah, a golwr di, oherwydd pwy wyt ti. A golwr di. Hallelujah, hallelujah, a golwr di, oherwydd pwy wyt ti. Ac rwyt ti'n dda. Rwyt ti'n dda. Rwyt ti'n dda, mae trigaredd yn para byth bythoedd. Rwyt ti'n dda, mae trigaredd yn para byth bythoedd. O oes I oes, fe ganw ni, pob gwlad, pob iaith, pob farw di. A golwr di. Hallelujah, hallelujah, a golwr di, oherwydd pwy wyt ti. A golwr di. Hallelujah, hallelujah, a golwr di, oherwydd pwy wyt ti. Ac rwyt ti'n dda. Rwyt ti'n dda, trwy pob dim, a thrwy pob dim. Rwyt ti'n dda, rwyt ti'n dda, trwy pob dim, a thrwy pob dim. Rwyt ti'n dda, rwyt ti'n dda, trwy pob dim, a thrwy pob dim. Rwyt ti'n dda, rwyt ti'n dda, trwy pob dim, a thrwy pob dim. Rwyt ti'n dda. Rwyt ti'n dda, mae trigaredd yn para byth bythoedd. Rwyt ti'n dda, mae trigaredd yn para byth bythoedd. Rwyt ti'n dda. Rwyt ti'n dda, mae trigaredd yn para byth bythoedd. Rwyt ti'n dda, mae trigaredd yn para byth bythoedd. O oes I oes, fe ganw ni,
pob gwlad, pob iaith, clydforwn di, a ddolwn di. Halleluia, halleluia, a ddolwn di, oherwydd pwy wyt ti. A ddolwn di. Halleluia, halleluia, a ddolwn di, oherwydd pwy wyt ti. Ac rwyt ti'n dda. Na ni. Diolch yn fawr, David. Ti am gyhoeddi'r bendith, ydyn ni am i rannu rwsyd? Wel, nawn ni rannu o, ie, efo'n gilydd, ie. Yn miwtiwch os hoffech ni. Gras ein harglwydd, Iesu i Grist, a chariad Chariad Duw, Duw, a a chymdeithas chymdeithas yr yr Ysbryd Ysbryd Glân, Glân, a a fod o fod o gyda gyda ni ni oll, brawd hon, i hyd byth. byth. Amen. Amen.